Neucok boh kèe neupeuduek bak beringèn, neucok boh beringèn neupeuduek bak kèe. Mai theun boh rupa jih bak labu raya that boh. Hai peuneukhem. Bèk meubayang atra nyang na ulèe awak droe. Ulèe awak droe ulèe beutôi, Pak. Jadi lôn peugah atra nyang na lam ulèe lôn, jadi bèk meubayang atra nyang na lam ulèe lôn. Watèe nyan mi meutuwah diseuôt nibak beringèn, dikheun nibak beringèn, "Oh labu, sungguh teganya kau ngomong begitu." Nyoe bahasa Indonesia Batak teuk. Lé Allah Taala geupeujeuet gata lagèe nyoe rupa, geupeujeuet lôn tuan lagèe nyoe rupa. Na hikmah bak Allah dikheun nibak beringèn, na kalon hai bak labu meutuwah, jéh ureueng éh yub bak droe kuh, yub bak lôn. Na ikheun bak labu, oh, preh siat beuh. Mi gok-gok teuk theun mi. Geureugam, geureugum, geureugam, geureugum, gok-gok theun. Bak watèe digok-gok theun teuseubut, rhot saboh boh beringèn keunong bak boh idong ureueng teungeut. Rhot boh keunong bak boh. Hai boh beringèn ngon boh idong, kon boh jih nyan. Ka, bak watèe nyan plak teukeujot. Bak watèe ureueng teuseubut teukeujot itulah dikheun nibak beringèn lom, "Hai bak labu meutuwah, seandai jih boh kèe bebe boh kah, abéh umu uroe nyoe." Beringèn rhot ateueh boh idong, nyan ban lé Allah hikmah geupeujeuet boh beringèn ubeuet boh labu rayeuk. Meunan cit mi meutuwah, geupeujeuet geutanyoe makhluk cantik tidak, ganteng tidak, itu ada hikmah. Mana tahulah nyoe miseue. Seandai jih lôn tuan geupeugah cukôp lagak lé Allah, saya ini kagak akan jadi teungku. Ayah yang berbahagia. Galak tak khém ureueng gampông nyoe lah. Selanjut jih, selawat dan salam tidak lupa juga mari sama-sama geutanyoe kirimkan kepada junjungan alam, sidroe pemuda penyelamat dunia. Di saat manusia ini begitu membutuhkan figur seorang pemimpin yang bisa menyelamatkannya dari ganasnya tangan konco-konco jahiliyah. Di saat itulah Allah mengutus seorang anak yatim yang lahir dari rahim Siti Aminah, sidroe fakir miskin yang lahir di tengah-tengah kota Mekah, di tengah gurun pasir nan begitu cerah, di dekat sumur Zamzam yang begitu berkah, di tempat di mana Ismail dan Hajar mengukir sejarah. Beliaulah Rasulullah. Rasul mi meutuwah ayah mandum yang begitu sayang dan cintanya kepada geutanyoe manusia. Sehingga watèe geutanyoe singoh nyang na maksiet kepada Allah geupeutamong dalam nuraka, Rasulullah tamong dalam syeuruga, watèe nyan mi mandum ayah meuhôi bantu tanyoe. Rasul, ho droeneuh Rasulullah, peucit neupeugah droeneuh meurupakan ureueng nyang paleng sayang keupada umat. Peucit neupeugah droeneuh meurupakan ureueng nyang bri syafaat keupada umat nibak uroe nyoe. Kamoe nyang pat umat droeneuh Rasul, apoh-apoh dalam nuraka tutong. Mo tanyoe mi watèe lam nuraka, peue han tamoe tutong. Watèe nyan mi meutuwah geudeungoe lé Fatimah, soe po aneuk Fatimah nyan? Aneuk awak droeneuh? Aneuk Rasulullah. Beudôh Fatimah jak bak ayah. Rasulullah na geudeungoe. Jak Fatimah. Mata pak Fatimah na lagèe su. Kheun Fatimah, "Ayah, peucit neupeugah droeneuh meurupakan ureueng nyang paleng sayang keupada umat. Peucit neupeugah droeneuh meurupakan ureueng nyang bri syafaat keupada umat. Peucit neupeugah droeneuh meurupakan ureueng nyang bantu umat nibak uroe nyoe. Teutapi umat ayah jipat apoh-apoh dalam nuraka neumeuhôi bantu bak droeneuh. Pat syafaat droeneuh ayah?" Rasulullah peunoh hana geuteupeue pat jih umat dalam nuraka. Ijak Rasulullah beudôh jak bak nuraka. Ban geujak bak nuraka lé Rasulullah geukalon keu Malik Zamaniyah. Oh, jak Muhammad. Peue na dosa cit jih. Weh, curing Malik Zamaniyah, andong na khém lagèe lôn. Geutanyong bak Rasulullah, "Hai Muhammad, mau ke mana kau? Itu api besar sekali nyalanya dia." Umat gua. Gua mu hitam kek, gua mu ireng kek, gua mu angus kek, gua mu ideng kek, itu adalah urusan gua. Ini gua ingatin sama elo ya. Lain kali kalau umat gua lu kasih masuk ke sini lagi, awas, gua tokek-tokek lo. Sehingga tidak salah kan orang berkata, Muhammad setia that-that geujak cok umat dalam nuraka. Nuraka tutong hana neuingat, Nabi Muhammad umat neumita, Nabi Muhammad umat neumita. Dumnan kasih sayang Rasulullah kepada umat. Hai, seungab that lagoe, peue mamèh that su lôn nyoe. Apa khem-khem nyan, meunyoe mamèh neupeugah mamèh, hai. Lagèe ureueng preh ya. Pula mari sama-sama kita kirimkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran. Asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum. Tegas terhadap kafir, tetapi saling kasih sayang sesama muslim. Meunyoe ngon kafé sahabat Rasul, lakum dinukum waliyadin, kah agama kah, kèe agama kèe, kata Rasul. Nyan ban sahabat Rasulullah, sahabat Rasulullah. Geutanyoe kon nyang kafé lé nyoe. Nyoe meu'ah. Nyoe daerah lôn tuan Aceh Jaya nyoe cukup le lewat Bulek lôn nyoe gampông. Watèe lewat Bulek ka ada aneuk dara, om, um, om, um, om, um. Mi um teukeubit. Ma pahaba bai um geutanyoe Aceh kulét itam, bulek, bulek ôk perang. Bai um na teu aneuk, na aneuk kulét itam ôk perang. Ban takalon ka hi buangén. Tetapi sahabat Rasulullah hana. Sehingga nibak siuroe geukheun lé Rasulullah, soe sibarang sigasoe nyang dikoh ukée uroe Sabtu ataupun uroe Rabu, ureuëng tersebut paneuk umu, geukheun lé Rasul. Nyang koh ukée uroe Sabtu nyoe. Na peutan? Hana. Wajah-wajah ureuëng koh ukée uroe Sabtu mandum. Watée nyan mi meutuwah ibeudôh sidroe Yahudi, meukoh tu ukée uroe Sabtu. Watée ikoh ukée uroe Sabtu lé di Yahudi tersebut ijak bak Saidina Ali. Uban troh rumoh Saidina Ali, itok-tok pintu. Li, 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 li. Hai Yahudi hana göt that inan sahabat. Buka pintu, Li. Nyoe han ka buka, han ka buka, kutrom geuh. Beudôh Ali buka pintu. Ba buka. Uma kah lagoe di. Hai Yahudi nama keren kon di. Peunah hai, meunoe hai Ali. Ipeugah si Muhammad geutanyoe meunyoe takoh ukée uroe Sabtu ataupun uroe Rabu paneuk umu. Kée ka ukoh ukée uroe Sabtu hana paneuk umu, ka kula meutom mèt-mèt dia kalon. Lagée nyan geukheun lé Rasul keu Ali, nyoe. Beudôh Ali tamong lam rumoh. Di Ali mi meutuwah meunurot dalam sejarah na saboh peudeueng nyang geupeunan deungon peudeueng Zulfikar, itulah namaku. Nyan bai kheun Roma. Peudeueng nyan jimarit jih, bang teubiet luwa. Tayong tiga tu lé Ali, hai, oh lagée nyan geukheun lé Rasulullah. Nyoe dikheun lé Yahudi, meucok geucok tu peudeueng lé Ali geuseuet di lam sarong. Thoh, geukoh puntông takue Yahudi tersebut. Geukheun lé Ali, "Huh, paneuk umu geuh han." Nyan ban sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi meutuwah ayah yang berbahagia. Selanjut jih, penghormatan lôn tuan hana tuwoe cit. Rahmat dan sejahtera, ka tuwoe kuah. Teuga that kim. Kepada para alim ulama, baik ulama itu ulama yang mutakaddimin ataupun ulama yang mutaakhirin, nyang mantong na sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan donya nyoe sibagai lambang donya. Ureuëng jaga geutanyoe mi, di saat ditamong ureuëng-ureuëng nyang rusak akidah umat Islam nyang na di nanggroe Aceh Darussalam, dan dalam rangka ureuëng tersebut dandang lak geuwoe bak Allah untuk jak persembahkan amal ubudiyah ureuëng nyoe. Penghormatan lôn tuan phon-phon that kepada aneuk geutanyoe mi, syedara geutanyoe, abang geutanyoe, bahkan adék geutanyoe, Bapak Fuadri, sebagai wakil bupati, kamoe Pak cuma bisa mendoa dan mendukung. Kamoe masyarakat siap mendukung Bapak. Oleh karena demikian, geutanyoe beujeuet rakyat keu rakyat nyang na bak masa Saidina Umar. Bék jeuet rakyat nyang na rakyat bak masa Saidina Ali. Meunyoe rakyat bak masa Saidina Ali nyan kreueh ceukang ureuëng. Lewat pi keu tanyoe. Sehingga bak siuroe lé Ali geubeuet khutubah mi. Khutubah uroe raya bak Padang Arafah. Watée nyan geuangkat tema lé Saidina Ali, "Innad dina indallahil Islam." Watée nyan sahabat nyang deungoe, para hadirin mandum, mo ro ie mata, teuharu that Ali. Apa gata cukup maméh nah? Bak sang-sang gata meunyoe tajak u ateueh rot bak rot, watée tarudah ié babah gata meutamon sidom, dumnan maméh ié babah gata, nan cit abah gata. Teutapi hai Ali, pakon bak masa gata, bak masa kah le that prang, le that kacau donya? Bak masa Saidina Umar hana lagée nyan. Bak masa gata prang nyoe, prang Simfen, prang ini, prang itu, ka kacau dum rakyat, kacau donya, kacau nanggroe. Pakon masa Umar hana? Lé Ali mi meutuwah, meunyoe bak jaweueb peurtanyaan bagaih that. Hai, keunoe lé. Keu Ali, di sahabat laén kayôh, di ureuëng tuha nyan, na can geupeulurôh igoe lé Ali nyan. Dan Ali ka that ureuëng, sehingga keu Ali meunyoe na goe donya, donya gok-gok lé Ali. Nyan ban. Di beudôh. Jak keunoe keu. Di ureuëng sahabat kayôh, bit na can lurôh igoe ureuëng nyan. Dong, kheun Ali sigoe teuk sitanyong. Geutanyong lom di ureuëng nyan, "Hai Ali, meunyoe ka beukata tadeungoe abah gata cukup maméh nah, teutapi meunyoe takalon bak buet gata, bak masa khalifah gata, bak masa gata jikeu raja, umat anco dum, rakyat karueh. Pakon lagée nyan? Teutapi bak masa Saidina Umar cukup aman, bak masa Saidina Umar paléng aman jih." Wat, soe teudah Ali? Meunyoe bak masa Umar, kheun Ali, pakon hana karu nanggroe? Nyang jeuet keu khalifah Umar, nyang jeuet keu rakyat peureté-peureté lôn, kheun Ali. Masoe karu nanggroe peureté lôn? Bak masa kèe jeuet khalifah, nyoe peureté-peureté gata jeuet keu rakyat, kheun Ali. Nyoe meunyoe na dum kah limong droe teuh habéh umu kèe, kheun Ali. Awak peukacau nanggroe. Oleh karena demikian, geutanyoe cuma bisa mendukung. Nyan, bèk jeuet keupada rakyat-rakyat nyang meukaco. Meutuan tuan keupada gurèe-gurèe lôn, Teungku Imum Meunasah, Imum Masjid. Imum Masjid meutuah buet nyoe daerah lôn cukup hék ni, bagian servis keunan. Ureueng pumanoe-pumanoe manyét. Watèe na ureueng meuninggai ka beudôh bak keuchik jak bak Teungku Imum, geujak bak meunasah ataupun bak masjid geupèe tambu. Aleuh geupèe tambu geupengumuman. Pengumuman, pengumuman, kheun Teungku Imum. Tadi malam telah berpulang ke rahmatullah Kaplet bin Rantang. Nyoe miseue, dah macam dum nan ureueng jameun nyoe. Ka lheueh nyan geuwoe Teungku Imum hana troh, hana troh rumoh jak bak rumoh-rumoh ureueng maté lam seumanoe manyét. Aleuh seumanoe manyét meunyoe lawét nyoe na mangat lah bacut nyoe beurokon ban-ban tsunami turoe nam teumé manyét meulimong droe ka lhèe uroe ka. Bai geujak masyarakat. Ho ka Pak Keuchik. Bak sang him nyoe ka Pak Keuchik apah nyoe. Jak Pak Keuchik, Pak Keuchik pih taboh lagèe. Taboh langkah ukeue lapan boh likot. Kheun lom Pak Keuchik, ho ka Teungku Imum. Bak sang him nyoe ka Teungku Imum apah nyoe. Teungku Imum reuteuek idong tigo taho pri, pri beudôh pumanoe manyét. Nyan lheueh pumanoe manyét nyan troh sigoe minggu hana gadôh lom bèe reunggi bak jaroe. Di ureueng tuha gampông lôn ladôm meu'oh that mi. Watèe geuwoe Teungku Imum cit ka meu'oh, "Aduh inong, Teungku Imum pat na bacut." Laju seudeukah Teungku Imum, geuwoe Teungku Imum gari. Ca, ci, ca, ci. Laju kereta tua di jalan berlobang. Memang begitu dia sejak zaman Jepang. Ca, ci, ca, ci, ca, ci, geuwoe. Geupike di Teungku Imum deungon beureukat seumanoe manyét uroe nyoe glah breuh siareng keu sikilo ka habéh nyan. Ban troh rumoh geubuka teuk bungkôh. Uba buka pintoe bungkôh, pap kui, 2500 lagoe. Dum nan mi meutuwah. Nyoe meu'ah beuh, lôn muda. Umu lôn 23 thon. Lahé thon 84. Jadi gasa tangen, kok hana peue gasa-gasa. Jeuet peuhan lé. Ha. Tajak ateueh rot, hana kheun keu gob malam nyoe. Jak ateueh rot tupat. Manyét ma teuh, koh peumanok manyét yah teuh. 2500. Nyoe meu'ah beuh, efek seumanoe manyét. Meunyoe biasa taseumanoe manyét na 5 thon taseumanoe manyét hana pre-pre, bisa membawa kepada penyakit lumpuh. Kon cilet-cilet, meunan manyét. Awak klok lam punggong nu maté. Nyoe peuneukhem. Sehingga pakon, kona lam syariat agama Islam geusunatkan di geutanyoe seumanoe, manoe droe anu seumanoe manyét. Pakon? Itu jangan bawaki kepada efek penyakit lumpuh singoh. Mi meutuwah ayah yang berbahagia. Kai lé, di panyang keunan. Selanjut jih penghormatan lôn tuan lom hana tuwoe cit kepada Bapak Keuchik, baik itu Rantau Barat ataupun Rantau Panyang Timur, Rantau Panyang Barat. Selanjut jih kepada Ketua Remaja Masjid, Ketua Pemuda, Ketua Pemudi, dan kepada seluruh pemuda yang na di Desa Rantau, pemuda-pemuda penggerak agama. Kita ini jangan jadi sebagai pemuda ataupun pemudi pengrusak agama. Beujeuet geutanyoe pemuda agama, ileumèe agama bacut-bacut sapeue. Nyoe meu'ah. Kadang-kadang periode ukeue, awak droeneuh mahasiswa ataupun mahasiswi jeuet kepada calon bupati ataupun calon gubernur. Lah Quran hana-hana lagi. Bèk jipak lé Quran di mata video. Ka iteubiet untuk bak koran wilayah Baserambi. Ka satu bakal calon bupati Aceh Barat ditendang sama Al-Quran. Inoe ka hék tamong, keuchik mantong nyang hana jeuet kai pakèk namanya. Nyang gampông droe ka keuneuk piléh keuchik nyoe. Nyang keu jelek-jelek nyoe. Nyoe tanyoe ladôm pemuda, ya Allah Rabbi. Azan bak meulasah ureueng tuha cepat. Pane ék ureueng jak jamaah teuma bak meulasah bak masjid. Ureueng tuha tukang azan. Bang meukheun hayya 'alas salah, roh geukheun hayya 'alas saloh. Tetapi coba meunyoe geutanyoe pemuda nyang azan bak meulasah, ban tajak bak meulasah tamat miet ta-azan beugöt. Hayya 'alas salah. Mah hana galak keu mi keu meulinteng geuh azan. Galak peutan. Nyang keu meulinteng, minta meulinteng geuh azan lagèe saat nyoe. Ka bèk minta lôn lé that. Dak, doa manoe hanjeuet. Nyoe miseue nah, meukawen ureueng gampông nyoe, nyoe miseue nyoe meu'ah-meu'ah beuh. Meukawen miseue Bang Maé ngon Rabi'ah. Dek Rabi'ah, beungèh ureueng inong dikeue dek lé. Ka meukawen Bang Maé kheun ureueng agam. Dek, dek. Jak, tajak manoe jak. Kheun ureueng inong, alah hai bang, neujak ju droeneuh keudeh. Keu ureueng agam lé gata nah, sampai até lagèe nyang meuklam meusigoe sehari jinoe hana meusigoe lé nah. Kheun ureueng inong, teuma lôn bang bacut han jidoa manoe ku. Keu ureueng agam bèk takheun talô meusri nyang geutem. Nyang gampang nyan, teunang meunyoe abang. Tapi bèk lé-lé that goe kheun, sigoe kheun. Ah, jeuet keu ureueng inong. Beudôh jak mon. Teuba mon, yue mat plôk cinu. Bak ureueng inong ka mat keu di ureueng inong teudong lagèe patong. Keu ureueng inong bèk trép that ai bang. Preh lé nyoe kon na seleksi lé jih. Adong. Nyan sigoe tok, oh, jeuet keu ureueng inong. Kheun teuk, "Bismillahirrahmanirrahim." Keu ureueng agam, keu ureueng inong, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu." Keu ureueng inong, hai bang, teuingat lôn nyan kon doa buka puasa nyan. Keu ureueng agam, alah, ka manoe ju sai ka basah ôk. Asai ka jiteupeue di ureueng gampông geutanyoe manoe mangat ka habéh. Nyan hai dara Rantau Panyang Barat dan Rantau Panyang Timur. Nyoe na bang é lagèe nyan di sinoe, cok bang é tiep krueng tadi. Na peureulèe bang é, na bang na bahani nyimpan. Mi meutuwah ayah yang berbahagia. Nyang keusoe lom penghormatan. Ureueng agam nyan ureueng inong, ureueng inong geupreh-preh keuh. Penghormatan lôn tuan lom, hana tuwoe cit kepada ibu-ibu, ibu-ibu KB, ibu-ibu yang kuat meupaké ini yang tujuan dan maksud geutanyoe tatinggai geurupoh manok mi di rumoh, tatinggai umpung kaméng di rumoh, tatinggai batèe neupéh rumoh, tajak keunoe, kon nyoe tajak deungoe dakwah. Alhamdulillah. Atas jih, jameun nyoe ureueng jak dakwah macam-macam jih ju. Ladôm rujak bak dakwah na jak kalon teungku. Peue na lagak peue han. Meunyoe teungku khoh-khoh sangat keutinggai sidroe nyoe teumbang. Nyoe meuteun nyoe seupôt nyoe lôn jak dakwah keudeh u Lhokseumawe, keudeh u Langsa, Sigli ataupun Beureunuen. Nyan teuseupôt kong geujak panitia. Terhormat, nanti malam dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kami adakan ceramah dengan penceramah tunggal Teungku Nabhani dari Silimo Macan Raya. Nyan biasa nah. Ka meusapat bak sagoe gampông aneuk-aneuk dara tu. Nyoe kheun awak inoe lagi ngeurumpi. Teungoh mupat. Ka seuôt ka meusapat inan si Rabi'ah, si Safiyah, si Maimunah, si Halimah na. Kheun phon si Rabi'ah, teuh si Rabi'ah ngon peuleueh. Ilôn nah lôn jak bak dakwah teuk malam, tok la lôn jak kalon Teungku Nabhani nyan peue na lagak ureueng. Meunyoe hana lagak, hana tak jan kedong, kuak woe ku. Kheun sidroe teuk keu lôn kon nyan, lôn jak bak dakwah teuk malam, lôn jak kalon teungku nyan peue na geupeugah lucu. Lôn tuan malam nyoe kon Bang Joni. Koi kapluk malam nyoe. Kheun sidroe teuk ilôn kon nyan, lôn jak bak dakwah teuk malam, tok lôn jak kalon Teungku Nabhani nyan. Peue na geuba lagu? Nyoe hana geuba lagu, hana tak jan kedong tuh. Nyan ka sabe ka meusapat mi deuk ngon mi cirit. Ngon paloe sidroe teuk nyoe, jak bak dakwah, jak bak ceuramah, tak jak wak-wak iku bak limeng deh. Nyoe meu'ah aneuk muda beuh. Ka teubuka rahsia tanyoe bacut. Nyoe barokon kamoe muda hana nyoe, hana teualah tengtong nyoe. Nyan watée seupôt, cok pulpen sikrek, kucarông meurayu ureueng agam. Hai lé ureueng agam cit. Cok pulpen sikrek, keureutah siôn, watée jak komentar di ureueng watée seupôt nyang ka. Pulpen sikrek, keureutah siôn tuléh. Teungoh mugreb. Sehelai kertas kulayangkan untukmu. Nyang teungoh mugreb, nyan seumayang mugreb hana meupai keu lé gong nyan. Oh. Oh, nyan oh nyan meunan lapan boh oh nyan. Betapa rindunya hati ini padamu. Miseue. Dah, lah hana carông teuma lôn coba-coba. Siang dan malam selalu terbayang-bayang wajahmu. Kaulah diah jantung pisang wakku. Kalau tidak bertemu, hatiku melayang-layang bagaikan selayang pandai meugerang-gerang langét manyang. Habéh tek du, bak ujong meutuléh, TTD Bang E. Itu. Nyang carông dara ka ladôm mana cit aneuk agam nyang meurayuan yue, meurayuan gob ka, "Oh sayangku, kau di cong jok, aku di cong u." Nyang meunyoe lagée nyan tameurayu, jangankan aneuk dara, nek han geutem. Cit bak nek geutem nyoe binan, ka beudôh lé nyan jok surat. Aleuh jok surat mi meutuah ayah mandum jak teuk bak dakwah meurumpok teuk. Watée meurumpok aneuk inong ngon aneuk agam, icukéh bacut di ureueng agam, icukéh ureueng inong. Peue nyang teujadi? Kon diklik di ureueng inong pih hana diboh bantu. Nyoe, ha, lagée kaméng. Nyang paih piu tapeudum nah. Nyoe hai. Ék panas tu. Dikheun ureueng agam, "Ya Allah, droe ku ka item sigoe minggu nyoe." Nyan jak bak dakwah lagée nyan, nyan kon jak kareuna Allah, kon jak kareuna memang lillahi ta'ala. Jak bak dakwah lagée nyan kareuna dibalée. Dibalée jén dan dibalée jih. Jén, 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 jén jih. Bék sajan jén, bék sajan jih. Jén, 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 jén jih. Bék deungon jén, bék deungon jih. Watée dijak ubak dakwah, kon galak droe dibalée jih. Duek lam seupôt binéh jalan, pajoh kacang ngon bang deuri. Kheun ureueng agam na mangat di kacang. Nyang abang kong kacau ku keu kacang leumah. Ya, dah tu dah dakwah. Tetapi alhamdulillah, di Rantau Panyang nyoe ka hana lagée nyan mi. Hana kon? Hana, alhamdulillah, tak pani nama. Dak nam sidroe-droe pih. Apa tak tahu dia sih. Mi meutuah ayah yang berbahagia, kan? Tapeugah haba meunurot bacut. Rasulullah geupeulahé lé Allah Subhanahu wa Taala u ateueh peurmukaan donya nyoe. Untuk geujak ba agama, agama nyang geupeujeuet lé Allah Taala, umat Muhammad adalah umat nyang wasatah, umat nyang pertengahan, umat nyang paling simpel. Kiban makna umat pertengahan? Syariat Nabi Muhammad mi meutuwah ayah mandum, hana brat that, hana phui that geubri lé Allah. Meunyoe syariat bak masa Nabi Musa alaihissalam, nyan di ureuëng agam jeuet geumeukawen ubé-ubé ék geuh. Jak keunoe u Rantau Panyang, cok ureuëng inong mandua boh gampông, peusaho lam meuseujid, tiga akad nikah hana masalah. Can that kamoe ureuëng agam. Ho meujak meuh. Pakon mi? Dikarenakan bak watée masa Nabi Musa ureuëng agam dipoh lé Raja Namrud ureuëng inong le. Jadi, dit that ureuëng agam ureuëng inong le, ureuëng agam boleh meukawen ubé-ubé ék. Lagée haba meunoe, meunyoe hana tameukawen le-le sidroe ureuëng agam, maka sidroe ureuëng inong na maté bée ladôm. Teutapi bak masa Nabi Isa alaihissalam, bak masa kaum jahiliyah, bak watée nyan geusyariatkan keupada umat manusia tok jeuet sidroe ureuëng inong meukawen. Pakon? Dikarenakan bak masa kaum jahiliyah, ureuëng inong dipoh dum. Ka dit ureuëng inong, ureuëng agam le. Brat that keujadian dipoh ureuëng inong, sehingga Saidina Umar sendiri mi meutuwah sigohlom geutamong Islam, peunah geupoh aneuëk saboh, aneuëk inong. Bak siuroe, di saat Saidina Umar keuneuk jak meuranto, jameun jak meuranto treb-treb troh 5 thon. Geuninggai peurumoh dalam keuadaan hamil tua, bunting dia. Watée nyan geupeusan lé Saidina Umar bak peurumoh, nan teupeue peurumoh lé. Daerah geutanyoe ladôm hana teupeue ureuëng nyoe kheun inong, meureumpung. Geupeusan bak peurumoh, "Wahai peurumoh lôn, aneuëk geutanyoe singoh meunyoe lahé jih aneuëk agam, taboh nan nyang gét-gét, tapeurunoe nyang gét-gét. Teutapi apabila aneuëk geutanyoe lahé jih aneuëk inong, meunan teubiet takue, koh takue laju. Bék teumé teubiet badan lé." Beudôh mi meutuwah geujak Saidina Umar. Geujak meuranto. Meulikot Saidina Umar bak watée nyan lahé lah aneuëk deungon seulamat. Lahé bak watée nyan aneuëk inong. Bri awak antom buet sagai nah. Lanjut tataki macut. Ka. Aleuh lahé mi meutuwah. Lagée nyoe keuban cit jeuet keu desa pembinaan syariat Islam. Tuka meuhan Pak Bupati bék deh. Nyoe le teutanyong malam nyoe. Nyoe Pak Bupati sebagai penguji beuh. Lôn tuan tukang tanyong nyoe, nyoe hanjeuet tuka aju bak teungoh. Paket. Ka mi meutuwah ayah yang berbahagia. Lahé bak watée nyan aneuëk inong, teuma mi meutuwah ayah mandum. Geutanyoe ibu sebagai ibu. Aneuëk mantong jeuet dikua-kua. Mantong ban lahé, mantong mirah, koh han teuga tapoh aneuëk mi udeb-udeb? Han, meunan cit inong Saidina Umar. Memang brat that kasih sayang seorang ibu kepada anaknya. Sehingga lé Rasulullah geupeugah, "Ibu tiga derajat dibandingkan dengan ayah di mata anak." Dikheun lé Titi Masaid, peue nan doh, hausona. Ibu, kaulah wanita yang mulia. Ka tahe nyoe ka bak lagu. Ai, kuat kheun lé mantuk. Derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mendidik, mengasuh, dan merawat putra-putrimu, oh ibu. Kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Nyan ban mi meutuwah keulebihan ureuëng inong. Ka, bèk lé that lagu. Óh lheueh nyan lantaran lé inong Saidina Umar lahé aneuëk inong bak watée nyan kiban cara nyoe bèk geuteupeue lé Umar. Kiban cara bèk geuteupeue aneuëk teuseubut aneuëk inong. Geubeudôh mi meutuwah meugeupeugöt teuk aneuëk agam teuseubut lagée aneuëk inong, aneuëk inong teuseubut lagée aneuëk agam. Geucok bak watée nyan aneuëk nyan geukoh ôk-ôk ureuëng inong. Pakaian luwa dalam mata ureuëng agam. Oh, koh ôk-ôk ureuëng agam. Pakaian luwa dalam mata ureuëng agam dan aneuëk inong nyan. Sileue pakai, sileue peue, sileue jin. Sileue lie. Sileue ureuëng agam nyan ban mak masa kaum jahiliyah, ureuëng inong pakai pakaian ureuëng agam nyan masa kaum jahiliyah. Jinoe na kah? Na mi hana. Bak ureuëng inong peue tatanyong ni. Nyoe bak ureuëng agam. Na peutan aneuëk agam. Dahlia. Nyoe ka mulai cah nyoe. Baterai peunoh malam nyoe. Nyoe hai nyan takalon keuh watée pakai pakaian watée han troh, oh, miyueb han troh. Meunyoe kai peudeuh, peudeuh mandum keudeh bék beutanggong-tanggong. Nyoe peudeuh, empat bacut, empat bacut, empat bacut. Nyoe ka peudeuh, lôn tadi, ngon paih tacok nah, tapeulôn, taikat bak tiang listrik nah. Nyoe peudeuh-peudeuh mandum bék tanggong-tanggong jih. Terlanjur basah, ya sudah mandi sekali. Kon nyan. Ya hai, terlanjur basah hai kheun awak. Ya sudah mandi sekali. Terlanjur retak, ya sudah pecah sekali. Di depan orang kau buka setengah bodi. Lebihlah baik, oh dek ti seluruh saja. Nyang buka mandum di. Sehingga di ureueng agam watée éh di aneuk agam teubayang-bayang keu parangkang brok nyan. Parangkang dak lagée lagak api ka lagée go peunan go gadoi kan santu. Anda teupeue meukeun lé nah. Oh. Micah tu. Sebel aku. Mi meutuwah ayah yang berbahagia. Sehingga nibak surah geukheun lé Rasulullah, "Sayati zamanun ala ummati, nisa'uhum qiblatuhum, wa dirhamuhum dinuhum." Selagi datang suatu masa di ateueh umat lôn, ureueng inong jeuet kiblat bagi ureueng agam. Kiban jeuet kiblat bagi ureueng agam? Koi cok ureueng inong ipeudong bak keurée seumayang. Tetapi ureueng inong selalu diutamakan. Di ureueng han geutem korupsi, tetapi gara-gara rayuan sang perempuan, dia itu jadi koruptor. Nyan ban mi meutuwah. Sehingga takalon bak iklan dum. Bak sampo ureueng inong. Bak beudak ureueng inong. Bak bajée ureueng inong. Nyan soe muka baru nyoe ureueng inong, oh, baju. Hai baju bu, bukan baju ureueng inong. Nyoe warong nyan soe muka, ureueng agam, bai baju keudroe. Meunyoe toke, meunyoe ureueng agam, geupeudeuh bak warong, bangkrut toke nyan. Nyan ban mi meutuwah ayah yang berbahagia. Ka, wa dirhamuhum dinuhum. Agama diperjualbelikan. Kiban agama diperjualbelikan mi meutuwah. Kon icok agama ipasoe lam hareuga ijak meulaboh. Agama, agama, sikilo 5 ribée. Kon lagée nyan. Tetapi kiban cit ditalbis, dicampur aduk antara hak dan kebatilan, antara kebenaran dan kebatilan. Meunyoe ka na péng, ata-ata beutôi salah, salah beutôi. Nyoe miseue, nyoe miseue. Meukawen ureueng gampông nyoe miseue. Ka lheueh meukawen, meukaru teuk ureueng inong sigoe ngon lakoe. Kheun ureueng inong, "Idroeneuh, ikée hak meukawen ngon droeneuh meuluu dalam saboh neumeugantong. Meunyoe keu inong laén, habis kasih kopi, kasih uang lagi." Teudora ka ikah pih meunan. Hak ka meukawen ngon kée kah igoe nyan hana peudeuh kée meusigoe. Nyoe keu ureueng agam laén, habis kasih body, kasih senyum lagi. Ka, kheun ureueng inong, "Man taleuek deh kée." Ureueng agam pih deungoe cah, "Hana masalah, kutaleuek kah inong, kutaleuek kah 3 ribée," kheun ureueng agam. Kata, "Heu," kheun ureueng inong, "makon 3 ribée?" Jigeunab geuh. Keu kah 1 ribée, keu ma 1 ribée, keu yah geuh 1 ribée. Kapri yah tuan ngon mak tuan 1 ribée sapo. Ka meukawen gob nyang keunong taleuek nyan. Ka. Meunan na 3 buleuen keumudian mi meutuwah ayah mandum. Teuma ka laén sangén ureueng inong ka geutem peungui droe, cit lagée nyan jih ureueng agam pih meunan. Meunyoe watée na lakoe takalon keuh, ôk lagée ôk cot-cot keudroe di ureueng inong ka lagée ôk nini pelet takalon. Ming keudroe nang kumong-kumong han ka lagée ming mi ulu. Boh idong keudroe jih di ureueng agam pih nan, ôk takalon ôk ka lagée ôk Ronaldinho. Kumih meupulo-pulo, beureulok ka lagée pulo wéh ka. Na 3 buleuen keumudian, kon ka geutem meusolek lagi. Di ureueng inong ka geutem peulagak droe, barokon beudak hantom keunong bak ming nyan, inoe ka geuteupeue boh beudak, beudak nyan pih tubai meunyoe taglong tiang bendera jeuet inan. Lip pih ka geutem boh nyan lip kon bak ié, bak igoe seuli. Nyan bak lip nyan pih meunyoe idong jamok, jadi habéh umu jamok nyan. Boh inong gui barokon saboh inoe nam lapan boh ban takalon kahi tong-tong apu. Di ureueng agam pih meunan nyoe beurokon, keudroe mih, keudroe kumih, keudroe jih, keudroe ureueng, keudroe ôk, keudroe inoe ka geutem solek lah. Ka geutem krot, ôk ka geutem potong, ka geutem pangkang, geutem servis. Nyoe beurokon hi Salman Khuh, inoe ka hi Salman Khan. Ka 3 buleuen. Meurumpok teuk siuroe meusu, Pak, di kota Meulaboh meusu. Kawin jauh-jauh gampông. Aneuk ka na saboh, umba meurumpok siuroe. Umba kalon di ureueng agam bak sang gam keunong teuma jih nyoe. Di ureueng inong pih meunan, di abang nyan meunyoe beurokon blah wie pakèk jih, meunyoe ka geuteupeue pakèk blah aneuk. Ka geulagak lah sang nyan. Hoi! Jak, mantong keunan jok péng 7 ribèe. Kheun mak, kheun kirém saleuem yah keu mak saboh beuh. Beudôh aneuk jak bak mak. Mak peue? Yah kirém saleuem keu droen saboh. Hon ka balah sigoe wa boh. Beudôh aneuk jak bak yah lom. Yah ka geubalah saleuem droen. Ko jih, mak ngon yah aneuk watèe nyan ka jeuet bak pos ma ngon yah. Nyang dikrek. Nyang peureulèe keu aneuk, peubuet nyan peukan, peubuet keunoe kotak, jak keudeh u rumoh. Jak di rumoh. Jak silaturahmi, lé peue silaturahmi, lé silaturahmi pukoi. Ka jak keudeh. Ka. Hana peue-peue, bah. Tarôn ngon mabu malam. Tenang. Jak rumoh. Pembantu rumoh. Lalu pajoh bungong krek, ka poh 9 malam, meuitoh ujeuen, meupadi di rumoh nyan na dak ureueng inong ngon aneuk. Ka itoh ujeuen. Geureuguem, drum, drum, itoh ujeuen, tham, tham, di ganti dulu. Itoh ujeuen, itoh ujeuen. Ureueng inong lom maju bak dapu, keudeh cok payong, ubit di ata dapu. Rumoh kheun ureueng inong. Koh lah ujeuen. Alah bèk neuwoe lé payong, ka reuloh neuéh inoe deh. Ureueng agam cit nyang geupreh udah meunoe kon. Ka. Di inan rupa jih mi meutuwah ayah mandum, rumah, rumoh peuninggalan nenek moyang geuh. Rumoh ka tuha, lhu ka patah teungoh. Teungoh malam ujeuen maken teuga. Tijuk-tijuk han, meumeuron teuk ureueng bak teungoh, cok aneuk tiek sagoe bintéh. Watèe nyan teujadilah. Teujadilah apa yang terjadi. Ka, bak watèe beungoh, beudôh ureueng agam jak rhah muka bak mon. Meukalon di Pak Geuchik. Keu Pak Geuchik. Bak sang bangoe beuklam. Keu ureueng agam, alah hai Pak Geuchik, damé-damélah kita. Tidak bisa keu Pak Geuchik. Ka kupeugah jameun dua mantong ka, mantong ka taleuek ikah, 3000 ka tran. Maka bancit hana huköm mang Pak Geuchik. Rajam, pané Cina buta 3000 tu. Ka, jak teuk. Kiban cara, kiban cara nyan. Jak teuk bak teungku, teungku nyan geujak beuet han geutem. Ureueng keu teungku galak. Meuteubiet teuk huköm mantong kon-kon dum. Taladom jih ureueng lagèe nyoe jih. Keu teungku galak, jak beuet han geutem. Amban tatanyong, "Teungku, pat dayah droen jak beuet?" "Hana dayah-dayah ikèe." "Pat teungku neubeuet?" "Hana teungku-teungku ikèe." "Peue kitab neubeuet?" "Hana kitab-kitab ikèe." "Nyoe hana, meunyoe gèt droen han jeuet keu teungku." "Hana, hana, hana ikèe." Teubiet huköm mantong kon, ka tanyong. Teubiet huköm han jeuet meudoa. Peuriksa-peuriksa rupa jih kon han jeuet meudoa, teungku han jeuet meudoa. Óh lheueh nyan nyang han jeuet khauri. Peuriksa-peuriksa rupa jih kon han jeuet khauri, teungku kriet. Ngon palom nyoe teungku meuran. Ka, masyarakat desa Rantau Panyang Barat dan Timur han jeuet toh ié pakon, hareuem geupeugah teungku. Ka hana toh. Peuriksa-peuriksa rupa jih kon han jeuet toh ié, teungku han tem teubiet ié. Atra, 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 ka atra ngon han tem teubiet ié, atra, atra tanyoe bèk tem teubiet ié. Kami jak bak teungku. Tanyong teungku. Ba péng 500.000. Hom teungku neukalon huköm keu lôn saboh lam lungkik kitab. Nyoe hana meutuléh lam kitab, neutuléh droeneuh. Di teungku nyan pih bulu sangén. Cok. Singoh jak lom kiban. Tu teungku. Meunoe nah. Na meurumpok saboh huköm nyoe keu gata kon 3000 dak 80.000 jeuet geuh. Nyan ban mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Itulah perusak ureueng nyang jual belikan agama. Oleh karena demikian, geutanyoe udeb di ateueh permukaan donya harus realistis. Lagèe na tanyoe tajak buet. Tanyoe keunet moto jak jalur keunet moto. Bèk tanyoe keunet moto galak droe peuteungku-teungku droe, cok ridak, cok kupiah, cok serban, peugah teungku, itu huköm mantong kon-kon. Bèk neko-neko, nggak usah buat-buat, bèk peugah-peugah jih. Letaklah sesuatu pada tempatnya. Wada' syai' fil makan. The right man in the right place. Mi meutuwah ayah yang berbahagia. Ka, kembali geutanyoe bak masa Saidina Umar mantong. Óh lheueh nyan mi meutuwah woe Umar. Beujiôh that baba nyan. Woe Umar rumoh ban troh rumoh. Óh ban geukalon aneuk ka lahé geutanyong bak peurumoh, "Hai peurumoh lôn, peue lahé aneuk geutanyoe?" Geuseuôt lé peurumoh Saidina Umar, "Oh ma, hai ayah ka neuwoh droeneuh. Aneuk geutanyoe lahé deungon seulamat dan aneuk geutanyoe lahé jih aneuk agam." Teuma bacut kheun inong Umar, "Bak watée meulahé cukôp hék ku payah kab boh sikin." Lôn meukaôi bak watée nyan kheun inong Umar, "Meunyoe aneuk lôn lahé deungon seulamat, jih hana jigeupeutôh ié lé ureuëng agam." Itu tujuan bék geuteupeue aneuk teuseubut aneuk inong. Nyan ban di inong Umar. "Oh, itu kagak apa-apa, itu gampang," kheun Umar. Kami, hari berganti hari, tahun berganti tahun, sehingga aneuk tersebut na umu bak watée nyan meunyoe hana salah lôn 15 thon. Teuma ureuëng inong nyoe ka na umu 15 thon ka gura sangén deuh. Boh idong ka kumong lom. Boh ming pih ka kon ganteng cantik dia. Ikei ka leubeh galak keu ma, ka leubeh galak keu jih keu ma nyoe. Nyoe nampaknya tidak bisa. Nyoe basang hi kai peungeut kai nyoe. Nampaknya aku ini sudah kena pengat ni. Hom bahasa Indonesia ada jampu-jampu asai kong phom orang lom tong ka habéh. Ka micah tu ma. Putôh bak putôh ié keudroe sigoe, hana kaôi-kaôi keu uma. Putôh teuh ié neuk, jak keunoe teuh ié. Hai ayah, kheun aneuk lôn hana sakét ié, hana sakét ié kah uroe nyoe teuh ié keu uma. Meupeutôh teuh ié. Uba kalon lé uma peue haba mam blé-blé geumata lé Saidina Umar. Oku keu uma. Ko atra kée, ko atra mai. Icah mi meutuwah ayah yang berbahagia uma bak watée nyan. Poh 2 uroe, cot uroe timang. Di Arab jih hana keubun lagée nyoe. Lam padang pasi geuba aneuk geukueh ruk lé uma. Geukueh ruk. Aneuk idong bak binéh mi dikheun lé aneuk, "Ayah, pakon ayah neukueh ruk di tinoe bak teungoh padang pasi? Peue keuneuk pula ayah? Bak ayah han udeb sapeue inoe ayah?" Uma han geupike, hana peuduli. Dikheun lom lé aneuk, "Ayah, neupiôh ayah siat, lôn kalon ayah ka hék, neujieb ié lé hai ayah." Han geujieb lé uma mi meutuwah, dia ka geujieb laju lagée lôn. Han laju ah. Memang göt that akai aneuk. Cit lagée nyan jih, meunyoe aneuk rab woe bak Allah cukôp göt akai, takalon geutanyoe keuhidupan siuroe-uroe mi. Aneuk teungoh galak-galak teuh takalon, item jak beuet, item jak sikula, item seumayang, item meudoa, item bantu geutanyoe siuroe-uroe teungoh mangat-mangat tageusuk tadidik aneuk, coh ka geucok lé Allah. Teutapi takalon teuh, ya Allah, aneuk taunggulong dum. Nyan Honda Satria nyan hana ipakek, hana ipakek keunoe phot jih. Ngeng bak keu yah sakét igoe, ngeng, ngeng, ngeng. Yah sakét igoe blah wie, hai nyak sakét igoe ku blah wie, bah sakét siblah teuk. Di ureuëng gampông kai meukaôi, ya Allah, pajan neucok ié usi kaméng bak meulasa saboh, hai tem maté-maté dah aneuk nyan. Meupok Honda, Honda ka anco 18. Iji seulamat mantong aman hai teumaté, teutapi takalon keuh. Takalon aneuk nyang göt-göt akai cong geucok lé Allah. Meunan cit aneuk uma meutuwah, hana geupike. Geukueh-geukueh ruk lé uma, geukueh-geukueh. Kira-kira watée nyan takue aneuk, kira-kira uruk ka na óh takue Saidina Umar, beudôh uma ék wateuh. Óh ban ék uma wateuh, geukheun bak aneuk lé uma, "Aneuk, jangan dekat sekali, grogi ni." Janganlah. Kheun lé uma bak aneuk, "Aneuk, tatrôh yub siat dipat ayah ka tinggai cangkôi pat. Trôn aneuk." Trôn meutuwah. Watée ditron aneuk teuseubut di dalam uruk bak watée nyan geuron tanoh lé uma, grung, geuron dikheun lé aneuk, "Ayah, pakon ayah neuron tanoh u ateueh lôn? Lôn kon aneuk droeneuh ayah. Lôn kon boh jantong até droeneuh ayah. Lôn kon darah daging droeneuh ayah. Keupeue ayah neuron tanoh u ateueh lôn?" Tapi memang até uma ka teutôp bak watée nyan geuron-geuron. Sehingga óh ban troh takue kira-kira, óh troh tanoh kira-kira óh takue aneuk, dikheun lé aneuk kata-kata terakhir pada ayah, lampai tanoh, "Ayah, kalau memang ayah keuneuk tanom lôn udeb-udeb nibak uroe nyoe hana masalah, lôn ka lôn rela. Tetapi tolong sampaikan pesanku yang terakhir kali, Ayah. Yang pertama, Ayah tolong sampaikan saleuem lôn kepada mak nyang na di rumoh. Mak cukup hék bak geurawat lôn. Lôn lakée meuáh beurayeuk that bak mak, kadang lôn na salah ngon mak. Meunan cit ayah, desya lôn deungon droeneuh barokon, kadang watèe lôn udép na lôn peubeusalah ngon droeneuh, neupeumeu'ah ayah beuh. Cok-cok ureueng mata aneuk. Neupeumeu'ah ayah, walaupun ayah geutanyoe lôn udép-udép. Grung, grung, grung. Sehingga anak tersebut mati dalam keadaan ditanam hidup-hidup. Nyan ban bak masa kaum jahiliyah dipoh ureueng inong. Sehingga bak watèe nyan ka lheueh dipeugah dipoh ureueng inong, ureueng inong dit lé ureueng agam. Makanya bak watèe nyan geusyariatkan di ureueng agam tok sidroe ureueng inong jeuet kawén. Nyan kawén lé-lé. Nyang tengok sidroe ureueng agam na peuet boh, keu ureueng agam laén wawa teuôt rumoh. Meurumpok jatah. Tetapi umat Muhammad geubri lé Allah hana lagèe nyan mi. Kiban cit umat Muhammad geupeugah dalam Al-Quran, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'." Kawinlah. Nyang peuet boh. Tah lah di ureueng inong hana meukawen lé, lé that ureueng agam. Takot gadôh geuh lakoe. Cam di ureueng inong nyoe. Ka, bèk yo neuh. Anian, "Wa in khiftum alla ta'dilu." Dan jika kamu takut bahwa kamu itu tidak sanggup berbuat adil meunyoe le that peurumoh, fawahidah, makanya cukuplah satu saja. Ureueng agam pih bèk bulu maté, na meurumpok péng turoe morbe pih bak na inong peuet boh. Nyang keriting ôk neuh. Bèk takheun meusaboh, takheun peuet boh. Meusaboh pih teuteuk jakrong teuh. Nyang keu nyan lôn saboh hana ku lom nyoe. Ho minta saboh meunyoe na. Mi meutuwah ayah yang berbahagia. Nyan keuh umat Muhammad. Agama geubri lé Allah, agama yang pertengahan ka. Lantaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahé umatnya agama yang pertengahan, makanya Rasulullah geupeulahé bak buleuen Rabiul Awal. Pakon Rasulullah lé Allah geupeulahé bak buleuen Rabiul Awal? Pakon hana peulahé bak buleuen Ramadhan jih? Buleuen Ramadhan kon di thèe buleuen nyang paleng rajanya bulan. Bak buleuen Ramadhan na Lailatul Qadar, malam yang leubeh daripada 1000 buleuen. Pakon Rasulullah meucéh bak buleuen Rabiul Awal? Meunyoe meuheuet lé Allah, kon jeuet geupeulahé bak buleuen Ramadhan, atawa peulahé mantong bak buleuen Safa. Buleuen Safa nyang keu thèe jih, meunyoe aneuk lahé bak buleuen Safa, pemberani. Pakon meusti bak buleuen Rabiul Awal? Nyan tukon mi. Na peue han? Ka dua boh peutanyaan, Pak. Hana geujaweueb. Nyan tukon. Nyang kayo neuh. Nyoe na peugah na, nyoe hana peugah hana. Tanyoe ya ayu ureueng, tanyoe bangai, tetapi tateupeue droe bangai. Ngon ék takalon ureueng, ureueng bangai, tetapi bèk teupeue tanyoe bangai. Nyan teutap gob gara-gara tanyoe. Pakon mi meutuwah, menurut iklim di Arab Saudi, buleuen Rabiul Awal adalah bulan yang pertengahan. Hana leupie that bak buleuen nyan, hana seuuem that. Wajar apabila Muhammad lahé bak bulan tersebut, karena agama Muhammad adalah agama yang pertengahan. Geuba agama lé Rasulullah pun pertengahan, hana prang sabe, hana damé sabe. Makanya wajar Muhammad apabila lahir bak bulan yang iklimnya pertengahan. Hanci Ramadan. Teukeudi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam singoh geuba agama teuleubih-leubih, teuleubih-leubih geucok gob sabe. Kan tidak salah orang berkata, "Tuhan teuleubih-leubih, aneuk lahé teuleubih." Pakon hana buleuen Safa, hana cit. Karena buleuen Safa nyoe, menurut dalam iklim Arab Saudi, buleuen nyang paleng seuuem. Meunyoe Rasulullah singoh lahé bak buleuen Safa, teukeudi geuba agama beungéh sabe, prang sabe, hantom peunah damé. Kon han salah cit dikheun ureueng, peue han bagah desya aneuk lahé bak buleuen Safa. Banyak ureueng lahé buleuen Safa bagah beungéh? Nyan ban mi meutuwah, ayah yang berbahagia. Rasulullah. Oleh karena demikian, awak droeneuh meunyoe la ka lheueh barô padum uroe na? Mulod? Uroe Selasa. Uroe Selasa ka lheueh neukhauri uroe nyan mulod keu Rasulullah na ikhlas nyan? Alhamdulillah ka. Ata ladôm jih nyan khauri. Jadi uroe nyan lôn woe di Krueng Kala. Ha, bak intan teumpat itu na acara di lôn. Lôn woe, lôn woe dakwah. Troh Peunayong lôn piôh bak keudè ngon. Bak keudè kupi. Watèe nyan mi meutuwah troh sidroe ureueng. Bajèe raya, surban raya, ban troh nan tanyoe. Teungku, droe pat neujak beuet Teungku. Lôn tuan seuôt, lôn tuan lôn jak beuet seulimum. Kiban lé Teungku. Ureueng dum dikhauri bak watèe nyoe. Nyan hai, ureueng inong ho ka beudôh-beudôh. Hei! Kiban lé Teungku nyoe ureueng deueng khauri, pakon man khauri, apalagi khauri mulod keu Rasulullah kheun lom. Hai Teungku, khauri mulod bah hana bak masa Rasulullah, tiep-tiep nyang hana bak masa Rasulullah nyan kok bid'ah jih. Lôn tuan mi ileumèe tok bacut tok lam dada. Lôn tuan seuôt. Hana sapeue watèe nyan, ngon na tok péng 10.000 badan, lôn cok péng 10.000 teuseubut lôn peureugam. Geucok rupa jih. Ku han geucok péng. Ka, lôn tuan tanyong, teuma taleueng tuan geucok ko. Diseumean, inoe kan sadakah. Lôn tuan tanyong lom, pak. Pabila maté dum aneuk Adam, puntông amalan sinoe di donya, melainkan nyang neupeumangon ayah, beuna neukeubah meulhèe peukara. Peurtama, peuseudekah jariah, bak jalan Allah beuna tatem bri. Teuma keudua, ileumèe manfaat, peutunyok umat bèk rôh lam jahé. Aneuk nyang saleh teuma nyang keulhèe, bak jeuet-jeuet watèe meudoa sabe. Óh lheueh seumbahyang doa dilakèe, pahala meuteumèe bak Allah sabe. Lhèe boh peukara. Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin. Putôh amalan keucuali lhèe peukara. Nyang peurtama geupeugah lé Rasulullah, sadakah jariah. Mi meutuwah takalon aneuk yatim mi, bak uroe meumangkang di aneuk yatim iduek ka bak pintoe rumoh. Geutanyoe tapuwoe sie dari Meulaboh, iduek tumpang keu dagu dikheun aneuk yatim. Lam até, "Ya Allah, ayah lôn hana lé, Allah ka neucok di droeneuh. Dan hana ureueng laén neukalon, ya Allah, uroe nyoe dipajoh sie panggang. Teutapi lôn jangankan sie panggang, meukaréng hana, ya Allah. Pakon, ya Allah, awai that neucok ureueng chik ku?" Namba meuleleh di mata. Watèe bak malam-malam uroe raya itakeubi rumoh meunasah ataupun bak meuseujid. Di aneuk yatim di mo di rumoh teuingat keupada ayah, namba itakeubi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Aneuk yatim tadi ija krong di rumoh teuingat keupada ureueng chik, hana lé ka geuwoe bak Allah. Mi meutuwah, nyoe jangankan tabantu aneuk yatim. Aneuk yatim tagiduek-giduek lom. Hak aneuk yatim diambil oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Sehingga bak uroe mi, bak 30 Ramadan, sigohlom sumpah di Gunong Raya. Bak 30 Ramadan jak teuk. Ban jak kamoe ngon jak troh dikeue Pantai Perak, inan kon na lampu lhèe jih, di simpang jalan ada lampu tiga. Kamoe, hanjeuet lewat, lewat, iboh, iboh. Mi meutuwah, bak watèe nyan bak binéh kamoe lewat saboh moto idong, bak binéh kamoe moto sedan. Bak ujong BL moto tersebut meutuléh NA. Moto lagi ngetren Aceh watèe nyan. Óh lheueh meulikot nyan jak sidroe aneuk nyoe hana salah lôn umu 6 thôn. Bajèe beukah, siluweue hana moh-moh. Ijak bak moto nyan, keubeutulan kaca moto hai mi meutuwah ayah mandum teutôp. Tok-tok kaca moto. "Assalamualaikum, Pak," kheun aneuk. "Lôn, Pak, aneuk yatim. Ayah ka trép that."